Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫул ҫитменлӗхӗсем уҫҫӑн курӑнма пуҫлаҫҫӗ. Автомобилистсем шӑтӑк-путӑка лексе транспорта юрӑхсӑра кӑларнипе тарӑхаҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем тротуарсене тасатманнипе, тирпейлеменнипе кӑмӑлсӑр. Паян ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки иртнӗ правительство канашлӑвӗнче шӑпах ҫак ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра 1600 авари шута илнӗ, 208 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ку кӑтарту ытти ҫулхипе танлаштарсан 16% сахалрах. Анчах та Чӑваш Енре пурӑнакансене, йӗрке хуралҫисене ку лару-тӑру пӗрре те тивӗҫтермелле мар. Пилӗк муниципалитетра аварисем ӳснӗ. Ытларах чухне автомобилистсем пӗр-пӗрне хисеплеменрен хирӗҫ ҫул ҫине тухнӑран, ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрханусӑр пулнӑран инкек сиксе тухать. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ ачасен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Ӳсӗрле руль умне ларакансен тӗлӗшпе ҫирӗп йӗрке йышӑнма ыйтаҫҫӗ канашлӑва пухӑннисем. Кашни шута илнӗ улттӑмӗш аварире водитель юнӗнче спирт тупнӑ. Ҫулсем юрӑхсӑр пулни те инкек патне ҫитерме пултарать. Коммуналлӑ служба ӗҫченӗсен тӗлӗшпе кӑҫал предписани нумай, 1800-е яхӑн. Вӗсем ҫул ҫӳрев паллисене тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе, вӑхӑтра улӑштарманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗпе ӗҫлекен общество хастарӗсем авариллӗ уйрӑмах хӑрушӑ ҫул лаптӑкӗсене ятарлӑ паллӑсемпе уйӑрма сӗнчӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисене те ҫӗнӗлле ӗҫлеме хушрӗҫ. Чӑн малтан хӑйсен администрацире тӑрӑшакансен руль умне ларсан хӑрушлӑх пиҫиххине ҫыхмалла, телефонпа калаҫса тимлӗхе ҫухатмалла мар терӗҫ. Вырӑнти йӗрке хуралҫисен те пуҫлӑхсен йӗркесӗрлӗхне куҫ хупса ирттермелле мар. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.